Oh my god, chini kok borok ni short film khanya rong ni oko ekdino belanya uthul puthul thangka miya tei sone ni dino je chini kok borok short film khanya rong ni je bongni saka o je bipot kotor phaibai mata norong nukha na kaisa hingkai to belanya famous kok borok short film ni heroine hamari debromani viral video viral photo rok je viral wngtongmani amo to kaisa norong jotono nukha na a bising bising no tei kaisa belanya sinikuk short film slamnai Abir Debromani short film channel bo tabo kaisa bipot kotorno kalajak saimangka je Abir Debroma mungoi borokni je short video film rok je upload khaimani main channel Abir Debroma je 451 হাজার মতন যে সাবস্ক্রাইবার আ চ্যানেল ডিলিট ইংনানি লামো থাংতই ইংই টংখা সাইমাংকা বনি ইউটিউব ni community guideline ni tuyui borongni channel o duita strike tongo tai amoni bagino Abir Debroma tai bini team ro kaisa bongni channel le bedom tinyo borongni kok kusar mung rokha je borongni channel delete wngmani thangtui tongkha belai khak khamjak Abir Debroma mokolo mukti chujak bongni channel delete thangani naithai wngwi tongkha borok asaimali o channel no kifilda mano hinui tai borok sai khwnarokha bongni o channel tamni bagui duita strike mangkha hinui hinkhe borok sai khwnarma hingkai borok je bongni channel o promotion app ba earning app ni tui je borok promotion video rok khaio a video rok ni maidom tuino bongni channel o duita strike mangkha hinui tei kaisa strike mangkha no bongni channel delete thangnai amo YouTube guideline ni onusare 3 bar strike mangkha na channel delete thanga ama chungjotono saimango hingkai tabo bongni channel o kalajak duita strike শুধু আবির দেব্রমানি সিমিয়া হাপ্তা খানি swkang tei khoroksa belanyo tei khoroksa sinikuk short film swnamnai Da Shankar Entertainment hinui kaisa tongmani bini bo mwtui haino short film swnamnani je channel amo delete wngthaka hinui chung jotono nukkha tabo khungakai Abir Debroma sungni short film belanyo risk ba danger o tongo hingkakai tam sachinani o salai saltang chini kok borok short films khainarokni live belai uthul puthul no hinui mancho ekdigi channel delete wngmani bagui kapsa koksi wnglaijak bwkha hulmul wnglaijak tei kaisa phaikukor tei kaisa short film ni naikini ni personal life ni ba bini viral video wngma bai belai bokhaiba lukurok bai hamya hamya sajagui rokgo tongmani kubui tamo amsto thike sachungmaya happy no baksa bo sago friend tei baksa bo sago boyfriend wngna hinui sana thangkai o 2025 puila phaidiro bose chini kok borok short film khainai rokno beni no uthul puthul o kwlai rokha kaisa kainiya kaitham kaibrui mwtui haino mapli kaisa family nukha hingkai norok ani video no chajak khaiba like subscribe share khaidi mwtui hai teibo kotal kotal video rok manani bagui.